Base na records del Departamento de Salud, desde el diciembre 21, 2015 hasta enero 5, 2016, talina 12 casos de firecracker-related injury el a pode registrar na Región 9. 8 casos por causa na uso de piccolo, 2 casos por causa na quitis, mientras un caso el 5 Star Iboga. A según el Departamento de Salud, menoró de 25% el caso de firecracker-related injury del año pasado por causa na más intensificada campaña contra uso de firecracker durante el Pascua y Año Nuevo. Na ciudad de Zamboanga tiene zero casualty y zero case por causa na implementación del ordenanza que ta prohibí el uso y venta de firecracker. Por causa na prohibición na venta y uso de mga reventador, cuantos el mga vivientes el usa alternativo manera para crear reventador. Pero el DOH estricto ta prohibí hasta el uso de mga improvised reventador que ta está peligroso. Kasi aside from the fact na hindi siya regulated ng ano ng ating government, syempre kung sa improvise yan, hindi natin alam kung ano yung content niya, kung ano yung manner ng pagsabog niya, hindi siya tested. So, it's very dangerous para sa atin, para sa adults, lalong-lalo na sa mga bata. Kasi may na-mention kanina na yung posporo, nilalagay nila sa capsule, mas dangerous yun para sa mga bata. So, hindi namin talaga ina-advise. As much as possible, gusto namin i-guide sila ng parents nila. Yung mga nakakatanda, wag pangunahan para hindi din gayahin ng mga bata. Ta sugiere el departamento con el público para usar ya lang otro alternativo manera para man alboroto, llegar el Pascua y Año Nuevo. Este por medio según del uso de mga torotot y otras cosas que puede crear alboroto sonor. During this holiday season, 24/7 sila nagmo-monitor. So for any calls or any knowledge na merong mga firework-related injury, pumupunta sila. Actualmente, según ta espera pa el DOH con el executive order del presidente para el total ban del firecracker na entero país. El principio, según el DOH, di la monitoring ese diciembre 21 de diferentes partes del región, especialmente na mga lugar que ta continua vende y usa mga reventador. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.